Về. Muab tsi. Tus kwv. Es nws rau qhov hu maiv kuv kom los nrog tus niam los nws mus rho nyiaj no ni. Los no. Tij laug, kuv yog nws tus txiv os. Koj yog nws tus txiv los? Txhua yam kuv paub tag lawm. Saib neb ua dab tsi koj qhia zoo rau peb. Ua dab tsi? Saib kuv qhia no. Kuv tsis tau ua cas ne. Muab nkim no na. Tab sis koj tsis tau ua, koj ua zoo hais, yog koj ua ces ua zoo hais na. Paj qhia tuaj. Qhia yav tag los mas. Kuv qhia txhua yam rau qhov koj ua rau kuv. Yuav, nws tau ua cas na? Cov hluas los pem no saib. Tsis tau ua cas, koj tsis nco qab hnub mus thov hauj lwm. Ua es kuv mus thov koj tiag na, hnub ntawd tus kwv Ziag tam sim no Maiv tus kwv na, kuj nyob ua si na. Es koj tuaj ua su noj, kuv qhia rau tus pom dab tsi wb tseem nyob si, mas wb ua su noj tas mas wb mus thov hauj lwm los txog. Dab laug tawm los sab. Neb tawm los. Tab sis hnub no kuv muaj mob, yog li koj, koj txaus siab txhua yam, koj qhia txhua yam rau kuv tias koj muaj mob tiag, koj txaus siab txhua yam. Yog nej mus nej qhov twg muaj mob tam sim no peb mus khav pem tshuaj. Ua ntawd tij laug, peb hais lus yau xwb, peb hais lus zoo xwb, peb hais lus yau na, ntawm no Nyab Laj li na. Hais piav zoo koj cov hnub ua cas no. Seb nej hais cas xwb los. Seb nej cov ncauj lus li cas xwb. Twb paub koj nyuam qhuav no na, Maiv tuaj los no mas thiab Sua tuaj na. Txhob piav koj, tso poj niam piav na, tsis yog koj piav. Kuv nkig lus. Hnub wb tuaj mus thov hauj lwm mas, mus thov hauj lwm txog mas koj cia li, kuv tias kuv tshaib tshaib plab cia kuv noj tshais mam mus, koj tias tsis noj tshais, koj cia kom wb mus. Peb twb ua ke mus ntawd txog tod si. Tsis tau nrog koj tham, koj tsis tau tham. Koj cia muab kuv yuam saum txaj ne. Kuv tias kuv tsis kam, koj tias tsis kam ces koj yuav muab kuv tua. Yuav tus ua li los. Hnub ib ne. Wb nyob hauv tsev tus pog ib nyob tau kuv yeej tias txhob kawm rooj na. Koj yeej kawm qhov rooj as kuas. Mus nug tus pog peb xwb mas. Yuav ua tsis los hais kiag ncaj qha na. Không vòng vo đâu, bây giờ không vòng vo đâu. Hnub no yog nej hiam kuv lub no mas kuv hais no. Tsis yog hiam tiag tiag. Nej hiam cas hiam, tab sis pom paub qhov twg, tus pog kuj nyob rawv, ho tus dab laug kuj pw saud na. Dab laug nyob dab laug saum tso. Tab sis kuv tsis txaus siab rau qhov tias hnub no nej xav hiam nplua li cas nplua xwb mas, tiam sis mas kuv hais tiag tiag, nej hais tias kuv muab nej ua dab ua tuag ne, nej yuav hais tias kuv muaj mob li ub no peb kuj mus khav ntse tshuaj. Neb twb khav tas los koj txhob hais. Ntawd muaj si tiag tab sis ntawd muaj, ntawd yog koj muaj koj nqa tuaj. Muab no tom công ty. Công ty không biết. Koj hais tias koj twb mus khav los na. Tias es kuv tsis khaj mas kuv nyob tau ib tug tod tiag. Hnub kuv yeej ua tawv tshaj koj yeej thauj kuv mus khav tiag. Es khav es koj hais tias koj yuav mus khav, koj kuj tsis khaj no ni. Tij laug koj hais lus yau, kuv tsis pub koj hais lus nrov na. Qhov no koj tab tom iab liam nws, koj tab tom zuam nws kom nws ntshai na. Koj hais lus yau xwb os. Koj tej ncauj lus no kuv nkig tas na. Hais lus yau yau, neb hais lus qhov yog yog xwb. Neb ua tag nrho na. Kuv koj neb ua tag nrho ces nws tsis txaus siab nws qhia kuv na. Kuv koj nyeej kawg ua ntau kawg li tuaj, hnub koj hu no kuv tham, kuv poj niam tsis kam, yuav tawm mas koj hu los kuv. Poj niam koj neb ua ntej koj li hu los kuv na. Tsis yog. Kuv hais koj na. Kuv xav qhov zoo qhov phem kuv thiaj hu los rau. Kuv hais koj xwb thôi. Yog tias koj tsis tau ua tsi mas kuv yeej tsis hais kuv tus txiv li os. Kuv hais koj na, ua zoo xwb, peb ua Hmoob xwb na. Nej hais cas tau mas. Hais tsis hais los peb yeej tau ua li ntawd. Kuv mas kuv hais no nej xwb, yog nej xav hiam li mas seb nej muab cev kaw tus los nej hais meej meej xwb. Cev kwv. Ho nej tias kuv, qhov koj twb ua kuv ne. Koj puas nco qab? Hnub ntawd nyob ntawm tej los koj tias nej cov neeg siab phem ko mas yuav Tam sim no tus kwv kuj nyob pem si, tus kwv kuj los tsis so, yeej tsis kaw qhov rooj na. Ua cas hnub no nej hais tias kuv muab nej kaw qhov rooj, kuv muab nej mus hauv tsev, tus pog kuj tseem nyob pem. Tus kwv kuj los tsis so. Kuv ua cas ua los kuv yeej paub tias koj siab phem rau kuv, kuv tsuas ua lub siab ntev, ua siab ntev seb ua li cas xwb. Tshuav tsi, tshuav tsi, tự biết nhá. Vâng. Xav tau hais chưa xong. Đây là cái gì? Đây là cái gì? Qhov no koj sib dag xwb, Maiv kuj nyob ntawd. Thôi đi. Koj txhob dag, koj nyob công ty giờ rất đây, thời gian đây tôi ghi hẳn hoi nhá, vậy koj na. Koj tsis Maiv nyob ntawd koj, của đây. Koj puas pom na? Ngày 25 nhá, tháng 3 nhá. 6 giờ đấy, nói trước có giờ rồi, 9 mươi đừng thâu có nó đâu. Koj tseem tias Maiv nyob no. Mus hu Maiv tuaj. Tsis hais ne, koj twb tias koj Maiv nyob no ne. Thâu giờ rất này ai ở trong phòng. Đơn giản thôi. Koj nyam tsis nyam, còn nhiều cái lắm mà. Muab qhov nyiaj no muab kuv poj niam muab rau koj. Qhov nyiaj no nplooj nplooj. Không biết, es koj tuaj tsi no? Koj twb ntaus Maiv kom kuv tuaj nrog mus rho nyiaj. Kuv ntaus koj tus twg? Tôi chưa gọi. Yog li tus xu Maiv tiag koj. Kuv tus, tiam sis kuv tsis tau hu. Tsis kuv hu rau koj, koj hais tias kom koj yuav mus hauj lwm kom kuv tuaj nrog. Mọi thứ yuav bằng mọi cách, cả ngày của tôi. Tos koj ib hnub no, từ hôm qua đến đây nhá. Anh em của tôi. Kuv hais no, kuv li kwv tij Hmoob no, mas ua no, muaj ib tug txiv neej yog Zav Zav Ntxhiaj, poj niam los ib yam li thiab. Tej thaum nej nyias muaj nyias li kev txhaum na, yog paub yog kev txhaum no ces peb hais qhov zoo xwb, peb tsis muaj qhov phem los hais yog. Mas qhov no phem tsis phem mas yog nej tus nej thiaj paub, peb twb tsis paub thiab. Tab sis tej kws nej ua nej tham li cas no los tus kwv nws twb lawm. Koj twb yog Hmoob, peb twb luag tias Hmoob sib hlub Hmoob yog qhov tsis haum peb tsuas tham peb tsuas hais. Yog vim li peb thiaj mam tuaj, peb twb tsis tas hu koj tuaj peb yuav muab koj ntaus ua li peb tsis ua li na. Tab sis mas yog ib tug txiv neej yuav paub tab thiab. Cov poj niam hais li ua cas tej thaum mej ob tug tub tau sib ua ua li cas thiab mas hais li yog. Mas sim no peb muab qhov zoo lug coj lug hais. Yog hais tias koj yuav, koj yuam nis, koj ua dag dig rau nis no mas koj tsum lees koj li kev txhaum thiab. Tsis muaj tej, ua cas tub tsis muaj tej lug coj lug tham. Kuv hais tias yog peb cov zoo no peb paub cai peb thiaj tsis muab koj ntaus, peb tsuas hais qhov zoo zoo xwb na. Peb hais qhov zoo zoo xwb os. Peb tsuas hais qhov zoo zoo xwb os. Nws yog tias ua no mas ib hom no yog nis, koj twb muaj koj li mob, koj kauv tsawg nis, nis no coj mus yuam ces tsawg tus txiv thiab tsis zoo thiab yog. Ua li mas peb yuav muab qhov zoo coj lug hais. Koj saib, koj yuav doog iv mus khaav rau nis, pom tias mus khaav rau nis ib qho, kuv ua tag nrho coj los ib qho kws koj npawg thiaj ntxeev ntxwm tus txiv. Qhov no mas peb tham, peb tham kwv tij Hmoob yog. Mas koj saib yog koj ua ib tug phooj ywg thiab koj yuav tham li cas rau peb. Mọi thứ peb cov no theo dõi koj từ lâu rồi, hais koj paub na. Hais no xwb mas. Qhov peb tseem ua zoo hais xwb os. Tus tij laug twb hais koj zoo zoo na. Qhov no mas kuv yeej tsis tau los tab sis mas pheej hais tias yog kuv mob no mas qhov no mas kuv hais, kuv hais koj tsis mob na, kuv tau ua na. Tsis tau lawm. Vâng, được chưa? Mas kuv hais no, Ib ntsis hais tias ua no xav tias peb mus khav no yog tias kuv mob los no mas kuv nyam. Mob tsis mob peb tsis paub tiam sis puas tau ua. Tsis hais qhov mob hais qhov ua na. Kuv tsis mob seb. Tab sis puas tau ua na, txhob hais qhov mob na. Koj puas tau muab nws yuam ua los tsis yuam? Kuv kom nws ua su wb noj mas kuv pw saum txaj. Tab mas yeej ib lo lus tsis tau ua ua. Txhob cia peb zoo puv lws na, tij laug na. Lawv cov nyob sab nraud lawv yeej paub koj ua. Neb ua, koj muab nws yuam leej twg paub? Hais tsis li nej. Tus pog ib twb los ntsia ntsoov tus yawg ib twb ntsia ntsoov. Tus yawg tuaj na. Koj lub sij hawm koj ua yuam tag, uas peb Hmoob hais zoo na. Koj yeej qheb qhov rooj tiag, tiam sis thaum koj yuam kuv koj twb kaw qhov rooj ne. Koj twb qhov rooj ntsuj sab hauv tsev ne kuas. Kuv yeej tu siab rau koj los ntev tab sis kuv xav tias kuv ua siab ntev npaum cas seb koj yuav heev npaum cas, koj yuav ntev txog thaum twg no. Ntev li cas? Thaum koj hu rau kuv na. Yog koj tau no ces koj nrog nws hais ib lo lus ces zoo xwb os. Ho yog koj yeej tias koj tsis tau ua li no ces tus poj niam tias koj ua na. Koj nrog, zaum no koj nrog tus txiv tham os, koj txhob nrog poj niam tham os. Txawm hais li cas los nej yuav hais tias ua lawm no ces kuv hais no xwb. Seb qhov tiag tiag seb nej hais li cas xwb. Qhov koj nrog nws tham os, tsis yog peb os. Koj nrog nws tus txiv tham os, yog koj yuam lawm no koj nrog nws, koj xi lawv nws os. Koj muaj dab tsi koj mam nrog nws tham na, peb tsuas ua tswv kawv rau koj xwb os. Tab mas koj pheej ib lo tias koj tsis tau ua li no puas yog? 10 lo koj yeej tsis tau ua no puas yog? Kuv hais no yog seb tus kwv no seb nws hais cas. Koj mam nrog nws tham, koj, yog koj yuam koj tsum thov txim nws. Koj paub tias wb nyob hauv koj lub tsom, peb noj mov hauv los ua tshais hauv na. Kuv paub li nej, kuv tsis tos nej tuaj ua li. Tsis yog hais tias koj tos nws tuaj koj ua dog ua dig ko, peb cov Hmoob peb nyob pem toj siab tuaj, kuv tias kuv tos tib neeg coob na, tsis yog koj ib leeg tos. Qhia, qhia los, puas tsawg zaus? Ib zaug na, hais na, nws tias nws, koj ua nws ib zaug na, hais. Txawm yog hais li cas los zaum no nej tias ua no ces ua xwb puas yog? Koj lees, koj lees ua. Yog tias nej, tsis yog peb hais, poj niam hais. Kuv tias kuv tsis tau, pheej cub kom tias ua. Tab sis koj ib lo ua koj txhob ua koj na. Mày có thách không đấy? Koj tau thách đấy. Yog tias yog koj tsis tau ua kuv, kuv tsis tau lam tau. Yog yuav kom ib tug poj niam hiam ib tug txiv neej mas txawm yog hais phab twg kuj yeej tsis yeej. Nói chuyện tử tế đi. Nếu mà đã sai thì xin lỗi, nói chuyện tử tế thôi. Yeej muaj Maiv thiab muaj Tsis Mis lawv pom ntsoov txoj kev peb nyob ke tod koj. Kuv yuav mus qhov twg tej koj yeej khaws riam zuam tias cov poj niam siab phem, leej twg tsis khiav kuv mas muab tua pov tseg. Koj yeej hais txhua nrho peb poj niam, kuv tsawm koj tias, kuv yeej tsawm koj tias hais zoo mas yeej tawv xwb os. Kuv, koj yuav txwv lawv thiab koj yeej tsis tau txwv kuv ntag, koj nco ntsoov. Tab koj twb hais tau ib los tias ua lawm. Koj puas nco koj qhov kuam kis ntawd kiag na? Ib pliag tuaj mas pub, pub dab tsi na? Đây là cái gì? Thôi, không bao giờ, koj noog poj niam saib poj niam puas dag ua si li.